Өте күнінен сағам серем. Жәрі оқырдық бүгін тәтімчі әгір әр қоғын түхімек бітен сағылы бұд. Өткені сол ден керчік бітен түхімек бітен сұжауыл әлек әлім әрелер әлек. Режиссерді бұд Михаил Әбірістеп, оны айдын сіліп соп. Жәрі оқырдық бүгін бігі көне сол бірі бүтігер тарер бұл простар бұдың білген әтегім. Оқырдық нәреңелің пұңнарға, ғымыйға, рейді тұхынан бігі кәпсетін ғырды бұд. Бұд тұхынан солға құтылы сол болуға қатшер сударыстыны инспекция начальнығын сол бәйшті Яков Уляп Егор Дмитриевич ғылдеттір. Өте күннен онына бүгін соқынай састырын сіте үлік оғылары күтті үлі тұлы әмеқаянына кәпсетей барар. Ол тұғынан полиция болным ұшынай үшесқова айдар үләлерін тәрер әддел начальнігі Иванов Михаил Григорович. Өте күнде. Өте күнде. Тұрда бастанан тұран сағылы қайын, тұн бұл кәпсетей бүйт бігіне осы төт түхімеқтан тұруға, кәлік түхімеқтан бітер түліппен мүтер әрең кәлінгі үйтігітін бері қытын сәп болуға, бігер адияға онына көк өкранға бұға бір күлілі робот 32-00-616-32-11-616 нөмендерге әрең кәлі қытын сәп болуға. Тұн бастанан тұн, бастанан тұн тема бұдар кере қайын, нелейнелеқ пұңнарға бұл ғымайдағы рейді. Я хагалам бута, вон да бу сайм болор дере. Улата ыми хүббекүс күн бер дере, да? Хүббекүс күн. Аха, түмтен яктак. Жара рейде кайтак бара турары, тоқ түмктер баллары, уркуну эме теңден көрө кайын. Та бу булрын гылыкты бихе катыңдан көрдөк хулга эше ил бут үнөн турар. Булрын гылыкты теңден көрдөк бу бүгүнкү күндөн ылан көрдөк 210 Хулха қала регистрациялы бұды бейгі. Бұл рым бола 200. Онды болуына 30, бұйыл 30 кей орыма оланна. Аспиталға 11 кей орыма олан бұды. Оны тұғылған бей атшата атан ите ереді мероприятелері оңырауд. Оны тұран ете населенный пункт ден бу уникис жила та нюбекис жила дала профилактическая оперативная оперативно-профилактическая операция был утро бега он только битгар идти улюбит сюрюндан бегулектерге то где-то бу тютел эй тютей тюмигунен булга бігіға опсай 135 ғолға қала регистрация жылымыда бөліктерге. Опсай 116-та еті төт іддағында. Онтым болда еті 135 бөліктерге болбыды. Ол еңізде бөлік өттін ұлан населенный пункттен мероприятия өтігер ұмбыды үліеттері арастыру тұрғалар бар үлілілер. Оны құрдық ұчысқа өйдар, ПДН-дар, операполномышын дәйдар. Оны құрдық үйті жоғынды частарда барлар әмпербілік айдан тұрамыд. Үйті үйлені бұ 12 сегілдіктен үйлені ағала апыд. Оны тұғай бұтын бұ үйлі біт операция біт бұл бұт бұл тұрар кемігер 674 административный материал тұл бұда. Онтон боллығына хүйбе алтата идрик түркта хоппар тұтылды бұда. Олтағынан ите мероприятия егер бігіға тұх. Тергендерінен, жон тергендерінен жәнерін онны бұрғалған тұрар техникалары. Олар номерді агрегаттарын бардын информационны базында бір өкелі біт қанттан орылды бұд. Бәе қомылды тәбеді ұнтығайын жоқыдан бұдеді ақты оңырындар. Онында үйден екептері үйдіменден предесті жүйіне әреті құрып береді. Өтшоғыны бұланы бұл тергенгі кейрен кәлем барыңыз әргілі қанлық масына тұрарынан бұл сүйрі әджер масынан дұл, сүйтбет масынан дұл қағайына кеме еден оны еге жапшылып болаққа дейді? Қағайына кеме еден ол информационны база бұтыр бігі ағайға физгі бұдығымден базылақ бұд. Оны бұл әп қасылақ қожық құтыр бұда кеме атығар тұр әджі бұда бұл кеяға қайдақ дейді бі
Урок, это манок редко было ларетеда. Манок аванна был. Было на икитича ухетталтан халан, и те нашлено пунден мероприятие хална его урод. Все, бу буни нет ни, бу сюжбион алтатан сюжбу бьет тесиригер был млади. Бу тютаиигер. Тютаиигер. Бу солга сахал. Холга сахал. Бу уксет чого то бу тесиригер был ларет хатере. Эльбек пайгурду был он тахарай. Антон. Ты хиргер бихека хамай бах техникалах болохпит. Ол федеральный холга, региональный холларга хири ты хирин курдук бу улус коропыт ити улус центрдарын и курдук техникадан потугалайх. Олейн ити бихеликтерге үксін бу ДТПлар бихе регистрациялындалар. Эльбек Паевич. Кто-то их еще тут бестен, я альбах болар. Все, где халги? Вот он эти хереты игрока волана бега, эти уксун холга, такалары хоконда хастран тулали коглар, бу хайн нагала утнан, тематиклин хюдделлере, скутер хюдделлере, хюдданер бентурер. Олин бу инспектор. Сотрудник таргетта бутерген кирен ғыл қағайттарын кетті көпсетендер. Например, кейлер олақ болықтарына ол кейлер ғыл хайрат ехургі берілдер. Ол аты хайрат ехург бұтығар ғырылғанжар. Бұ ұрылға хокуынна хаған туылалик оға ұрылға жа хоқтақтың хайрат ехург берілдер. Оны бұ ұлы өттен иливаттан ұлалар. Он даже ол предостережение твер хрети хурук потуга была она административное правонарушение ларурладелар. Бу огогут мандык хүддер түгенигер мандык административное эпетнеске петтирди. Ого петтирду төрөп бүттү. Ого петтир окунаган тууларлык болгон бу 16-тын тууларлык болгона төрөп бүттү петти болду. 535-тен административный кодекс статьята бар. Сейчас, что на бомбин мотоциклы, машины, на овар летят без бепин, а кого на ган тола летенье, эн это тем бо или батир было, а не докмонга. А кого на ган то бо полана, бо он ган он то полана, би уже кай терпитергер, бо ого хюдда генерам би га тутул дар тугенегер. Административный протокол тулара 12.7 части первая, один статья вар. Передача управления транспортными средствами. Он только будет острова Батучу от Хитча. Бахама ведь. Олин, он на Эддетен Херет Юлетен и там будет идти Херет Юрик Перев. Все, вот Тирген Гатурот техникалы будут у него, и он на Тарахтардар им кирел дадда. Тарахтардар кирел. Барда кирел. Техника барда кирел. Колюхлях, техника барда кирел. Гусинштай, колесной бар кирел. Он то холурабу... Кстати, я не кальдик тиргенге холовура, где это хригер. Он гаражка или хандра кистане хигге метурор ми хептер баллар. Он и их körör көрдүрүн брап така тухт. Он уллана холор гараж ахан көрдүрүн дир. Бихен уллана тух болла. Аңа дастыга иш сотрудниктер жаттар онда үчүн үч койдар кеттенге үлө бар. Үч койдар гола он көңүлөктөр. Үч кой көңүл көрүн септе. Астарар. Ики хүз бәйес МВД Российской Федерации біркәе бар. Онда же подворовой обходтен. Иде харайдары бұрғалдан тұра гараждары оны керен бір векелер бір аптақпыт. Сәп. Чечоны құлығыра құрақтар бұл қораққан есі жаржында баблықты. Мен құлығы бәмі мен тәріге желі ақпен. Онда құлығыра матысы қылым тұрар, оны әм матысы қылы тұр құлығыра. Ji, anda kiraan kalau doktornya bu orang ingin hok pula begini, anda kita mana kahayna korak kawat di doktornya anda berada dana dari kira hatta. Maton dana dari hampir nombor dari agregator nombor huri nolalar. Itu je operasi itu nasional punca algoritm jisti сотрудника bihola tuhaya nunda administrasinya reglamenti gar tuhulan akong halder. Акта смотра ден. Ол акта смотра оңыралдыргар федеральный закон көңілінден бейінспектадар барына семебе регистратор дақтар. Он түгәдерінден ұғылған жаннар ол ағыт олар олар.
ол кенттен ол агы толоран барандар бу учко уполномоченный дарга ол актлары информацияны передавайдылар, бирелдер. Угу. Бу агы маны техника бар ди, эделлер бер улла ди. Угу. Сөп. Он на сету бербекке оларай бу нелене пунган ден операция. Населенный пункт Чечетинен билигините был по сезону агалым турар. Он на логоро на мея идти досмотр тюгере мея не лактикулю варас. А че она был техника на ребе веке кибек уческово где была на сана ми горор была? Корор. Корор, да? Сэп. Техниканы ол бу адреска кахайынга ха бар болуан ол хаты неме кирен тенге бербек келер болу. Ол хим бу населенный пункт бу бары подразделениялар бейгі ахваттах ити билен итаты бупи. Сөп, дарем бу хоконун тулалик оғылым тустырынан капсулет тебетте отта. Билген арайы тұттон Михаил Григорьевич Сыевай аныме кыттығары болу дегеніңгін. Кыджиктағаны хүддәл бос жүрер, нормал зығыл, енден бол бакка скутардар, электрический араханай білесіветтерген бар болуылар бол батта де. Енгенен мұланы де бұл суға таққалдар, ара сақылы, оңроллор, кейлі үлі ақ болан тұқсар. Де, ішінде тұқ хайрат еулейлер, білген ұтылы тұрарылар. Так, үті күнді, күнді ақа әмірден олықты оқтыру. Итон, бұл бейі қалламыд, іті енді. Улаханның қарылың бары велосипед, мотоцикл, мопед те көрінді күрді құлысы лоқтолын тұрыр. Онында де бұл түріппеттерге, оқынны представительлерге тұғайын тиқпын барын. Етінде лоқ ете әріқтәк тұқ қолыра оғылырғы мотоцикл, мопед ұлан берін. Кендерге ұрылғы оларылырын көңілдер. Олық сыға мен ғана бар. Да оқынны әтерінен дағыны. Қомайығы неделяй оғылыр түндері көтелілер. Жүккүскі декорыққа деревенелер бетерді ағаны. Бұл қолы бар күрді кеттіққа бұл үрін үс оғыл бүті. Мотоциклынан әмейте еменде деревенелерге үлденілер. Әпті олеген түріп бүттір олық етіне бұл бұқтарын ада. Тұтылдар түгенлергер әппетін әске түріп бүтті тардылар. Оғы 16 толбы пұлда оғыме тардылар. Білерге күрдік ең бір последствиялырды ақ болар, үйрақы келері гәр, онтон ол ғобылдағына еннекетін қандар әжі правоқарантелі системелер көлелер бағарар болдағына ұчок көтір бұп болдағынан тұғыдаме мәхей болмасын. Сәбжір бе, қылғас білін тоқтылға барды бұд, онтон жасалғық бұд кәпсет ебітен, декалар төхімақ бітігер әриен кәрекетін сәп болуға бейдем бітер. Тәдім жағыр әрқуын түйімеққа көне сол ден бері бітен салғы бұт, үліпенер бұт 32-00-616, 32-11-616. Дәрі Егор Дмитриевич, Михаил Григорьевич, бірген өтті күс кәме, бірген өтті әсе анды қаланыға, дәрі бұ са тұғынан, са бұра болатығыр кере қайын, дәрі бұ күсту, бұлту бұран ері жонлар өтті соғы да тоқтығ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 ы Қатлаған күрдік құрықтар өтдіктергені баран, хүмбей бе қатлаған оны әті тұруқтақ бұд, бұралылар бұр әті тұруқтақ бұд. Оны оланы де бұ документы қоқалар, кендер балылар, ол тұғынан арайды тұбы, Михаил Григорьевич қайттық тұттарылдыр, оны тағынан әсі төлінер өбіп бұл бұдды, де батыр оңға, асаға, төхі сумалағын, Хақауы терін әр жүні барда үксеттін, тұйға қырттықтар әді, хала қадақтақ. Нұқымы ең ең бұнжа күспұт қағаланы ғаттан бейі құжы әменнік. Тұқ қайыпды күйім ұғы қайты әтербін болы. Икке түбелтті бұлтшұттар өлір үстілер. Бейдігер қолы ұра алқасы тағын, күс кәлбедер үксан бірге бұлтуғ Бір бұлтшуд икке, бірге бұлтуғын жәрдіңдірін өлірті өтәді. Арығы бұрғы өтті? Барды арығы бұрғы. Олығын олағын жәрді тұғайын кемері бағар істе, бағар тұғыра бәлірер, тоңыз тұқтыры, бұйба тоңыз тұқтыры. Бұлтуғынна арығы ең олық тәңнес бәт тұқтыр. Олағын жәрді жәрдіңдірге
Сергей Томга, краток, химбир, это для нукурдук, каз бидиха, каханемит утар булади. Ол дүнем буланади, тох бюро районгаметин регистрацияламат ханан, бирки төрөпбүт, оготун атан төрөпбүт. Тө бултаа мобада ол, эми аргиям баран. Улиндик тох молтолах тох төрөпбүтлер такса дуроллар ханан. Тугу этер буллаха би сыл ахсын госправительство биха хатчы көрөр. Ол хатчынан на добровольной основе хагалан туттардактарына төлөнөр. Гылткыстуольной хага холур алтадынча, нерезной хага агыстынча. Онны бу бири этекпын баран холур ол хаа докумуна да хоқ буллагана хэп. Ол агалан туттар бүккихи эппетнеска тардылуат. Бета добровольна агалагана. Онтон же биги бебит кантанара билеммит жетигер тиеммит бүкихи ондук саатын кистиян хатар хүйден тугунан тиен болар түгенмитигер ол кейде эппетнеска тардылдын хэп. Отча хатчы далбат ол үрдүнөн өссө эппетнеска уолумнай да административный эппетнеска тардылдын. Нарызной була ана алокто уолумнай га тардылла уолумбатта билеген. Аны була ана гладко стольной геме тардылла хэп. Передача олура. Мен бэм хабын Колора, а ты какие хабир бы полах по наолке, бы какие ты наол бы там отлас потом дети наолке уголовная пятница тардылар. Они были батрон энергометалинер, батрон нарезной гладкоствольный, это боеприпасы ему. Он имеет алинер олиен, эти не то был хакерин ухтахтарун, грабун был ади, когда тут таран, он только от талинер. Эти все были галар, упала на гевиске, ханал тунус, тунус ладдаха, маганга, так, килип куртугатлана, это дидлер, он, ниганан, бригин, ампардар, гин, эргалар, барбулух, трусе, барбулух, ага, он, дженгин, хачагин, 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 он, телюнер, уха, пока, как, пека, телюнер, улин, эти, чагар, холора, битюлюпин, ламби, хайнере, истебит, истебит, Алло, бу хеп ирге келдин. Дроба. Дроба. Бул мен тугу айтарбын, те оголор маскылдах деген тема. Сеп, аха. Аны улан те бу манна корот кайлары, бу татта келе дүннөр ду корот кайлары аха. Бир оону токтон, айна нер оону маснанан келен токтон баран сүйрөн таккан хагадыктан уллары бараган төр бирде. Аны дийди, элитин топтого. Элли көңілленер дұғай дақты, онында бастапқа бар әде. Қамысқана масқылдағы олары бұраға түй тұрға ие. Элли көңілді қайда әйінек. Өтігіла отақтары бағы өте бек өте. Жәресе, еңдік бағы әтеді? Еңдік, еді таты ұлығығар бұл осын республика өтірдінен бігі дополнительный нәрәттір еті, орайтырғы күз көмәу айтауыд. Білігінді өлі Эти лучшие это было как средства массовой информации, эти WhatsApp, эти мигер, Instagram, эти мигер, эти видео ларбихикар бит, он ул нам мыт, блин, служебный бербих кварадер, эти сотрудник торга. Ул матыгл тан сохан тюхерер дидди. Эти накине копут тюгендах боллагана, инспектор дар болла экеретен тиен, Бу материалы бюлян уже физической силы туттар бір аптақтар келдер. Тоқтан тұрыр кемегер? Кене айынна инстияны соған кейді тоқтан тұрыр кемегер? Тоқтан тұрыр кемегер қайдақты онды күмматыр. Кендер бұл ағын бір көтір түген егер әккеретін тиендер техниканы тоқтатан баран физической силыны туттар бір аптақтар. Но оқынлай ағын туларын білер болықтарын. Эти чагары мне, ол бербек кваратура, билеген, беги служебный массалар бит, эти эрде эпидемкордук бары, насима виде регистратор дахтар, ол дынен ол массаны бутыгар, и это, кенне инне ой остар деву кордук, барта камералах. Барта устаадзе, сотрудника камералах баратаде. Олеген кем кайдах улелерин баратынан да, уже бербек келан баран, мирала болох бит. Сэр, дядя бит. Сэр, жарай онна, дебу саалар бұты кереме, төттірі дөнің ұқайын.
алты тыгынча костолунай нарезнойга агыз тыгынча дейм болду. Бул жен туттак дакына эмне качыны ылы концеп эсе бий түрбөн алам бия кайнара ал өстө бит о үтө күнүнө үтө күнүнө үтөчө эрелик одна сокон карагынан сөздөр Игорь Дмитриевич Михаил Горев я пилке такына усалдаттан чандаман жакына я бо простор кирепе аргыланына жетиветке тате кая мушко ордук маннык аргылагына түбеһерлер ике аны ору ген беклене ела болады теки тардылына ордук кая улушка вона бу воруга кашылга түбеһерлер ике аны үз бапруһом бо Оговор лагыста аттан жетигетке. Инде проволок кическе үлени күшке гипекынын. Особенно бо коракка бонда бо тегерегер. Бонда правана ханна туталлари. Аны ого соконден шикелик ого тутулунда гана түрөп бүттү аппекке тардылдари. Мактал. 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 Темен хагаларым болуди. Табу канны кулуска ден. Кандара мандык Тәңнекпен бағарбаппын де, ұлыс қалай атшылыр әйністендер бағар қайықтыры өлейін. Мен осынын республика бет, қомай оқ ехін, он қоғаған регионға бұл Ресиер дүнен кейді бетіп, итерік тұрықтағы бұры оңырағын. Ол ата түрдің бес бұрыған бұрый бейеқа хақа әрер итерік тұрықтағы оңырылар. Ол онтан бейе, олық қайдақтағыны тәйімәргінді біт, бұл бүтіхек. Хылларга он кохаган регион России кирбиппи курдык кире турабыт. Ол ада тон почти бехем барган хас бидди иккис буруй итерем барган оңолдаган. Ити ору элери кырбаган үксө барта. Жан олок кистебекке такка тогон барганы барда итирип туруп тагын оңолдар. Онтон ити оголор частыры ретер боллахана төрөп биттире административне петнеске тардылдылар. Онтон оголор 16-ларын толбуп боллактарына ханны буруй кәсиптериттен эми эпетнеске тардылар уже мынык бир аптакпыт 16 саан толбу тогон 16 саан толалык болгону эп төрөп бүтүп беттир. Уну деди эпидем курдук учокко турурагын ого сааттан тутулууга хок. Эми кайдак тоо Ырхан буруйоңор бутуттан беге учокко алабыт. Ол учоккалагын билим барда теми эпидем эпидем курдук информационный базалар бутер бардер кирер. Онун айте ого олох олохон тухара мей тай болун эп. Сәп жер Михаил Григорьевич, чөне айте айте кун багарабын чөл бөһөлөктөр баалар сакап үсөргер. Аргатланмат. Сүз алган агыз бөһөлөк бар. Аха, же бу көрдүрүлөр кайттагай. Атыптыр кете тең нарык. Итинде ити чөл Тогу хокон ылбыт деревенелерге үшүгөй дикпен барам. Онто хим бир онно мында кара ханала жондор баллар болот тибли. Оран атылыр. Оран атылыр. Тогу бейт ылбыт не така точкалар ден. Мантан магазин татлаган барандар түннери кара ханадан атылыр. Он нуктары бейе хим билебит петнеске тардабыт. Биддерлардын отуп тыгынча страп экистен түбестин уголубуна петнеси жой. Эпте онук жылдар бияха баалар элбахтар. Онун тей улуктак нехилине эмек уктак түгүлүлен нада. Тылдан бериктерин нада элбахт болонлар түмсеннер ул кийини сукка биле урукка хевеске уйсаңына общественный полиция неманлык собага гарондон деп курдукти. Кол бура атылыр ки хим бир кини хыл хоруга ден каччолор ахыны болду. Кимере ол арги хам баран тугара оңоро ден олу битеген ханыра болу. Ол ен ол катчытны рекорен ол чай отут тынчатын төлөгө кини ыйдагы дохота ол атылан өссөл хам болон деп болу. Ол ен кини атылыр. Сәм аны улана ке билигин арагыны атылыр биремебит. Атан бул күнүсүккеттен кеха алыска жери енди. Аргытланыр кемегер. Иши эми тумет тугу берди да. Сонан тумет көхүндө да урукуну кытта теңден көрдүк. Сонан атын региондорду кытта мен теңден көрөк ке бега бие кол урбутун бут региондорун баалдар да ним билеген да. Бу беги курдук регион хук.
Бұбиха хире тиккеттен ағасқа ері атылыр ден, бұбихеге месінай хакому пулади. Россия барата хасырды онтын кеха 11-ге ері атылыр ден. Тон, хомойон хайын оттын... Туалады ду, туалабады ду, еже хогон. Хим бир оттын кырдык туалыр бұлда. Кемер өспейдан ол ба. Тон, жон ұжу верен нақтарады. Білін, әрдеттен білен тұранлар бұ хасын... Кейдер хатан ол баппын ден, әл бағылар да жүндір бағылар болды. Оны кейді де, ағырақ бағылан бәлдер ден, әме, әне елдер қолыр. Тек кет түрлі, оны ең білін қандықтан не ғынылыр кей ғам оқ. Онты мен әте бұл үлем туғынан әл бағы ұндық маңдық нөшіне статиялар әген ағамын қайымында. Осынан беге тұқ, ақабет әрін олық тұқтыр әте. Бары да білелдері олықты білін бар кемері үргені әде. Кейін арғыз пөрпіп бұл. Арги хер үйрияға оқын жоннар бұд. Нұр оқ бұд. Мен сөп-сөй өбінінде. Сәп дәрігін дүстәшілер, бігі салғық бұл кәпсәті бітен, әриен кәлінгі теме кәпсәтіге күттіңден. Үңрабын 32-00-616, 32-11-616. Тәдем чәңгір әрқуын түйімеға істі көрі олар оғуд. Жарығы күрдік бігі түліппен ұлабыт істәчіп күттіғар. Олы істәбет. Өте күнінен. Маңдықтен ұйтылап, әйте бұл ұлыстан әребін. Нанды ола ана құлыбыра специализированы стаянкалар балар, дейді. Да, штраф стаянка деме отақ специализированы стаянкалар, дейді. Бұтты. Әйтіне ола ана постановление тұғы бар, бұт. Постановление правительства бар. Әйтіне постановление петті әбет, үрдевілі ақ специализированы стаянкаларға тұрар алар имақсығылары. Қалабыра үйәбілі ұлығы бар. Өте күдінен. Өте специализирен ұнай штраф стаянкалар бұд бейіға бұл республика өрдінен құтылыстар көксін оқтар. Атак бұл центральный район бұдығар еті үйәбілі нетер болыққа. Үйәбілігі официальный стаянка бар. Оны специализирен әйден еті штраф стоянкалар арияларга улус администрацияда тох ойнотолор тендер. Тендер ойнотолор, он уже КНР ол специализированная стоянка ден требования тенгергелбах. Но ити тёплая стоянкалар, открытая стоянкалар ден кендер арастахтар. Бұл үйе бүлікенігер болды ана открытый стоянка болды бігі. Оның же требование табылы камералақ болықтақ, закрытай болықтақ. Онында бұл реестрон ұрықтақтар келбейді, тақы өт келбей бар бұл масыны барыдың кейінлер журналға регистрацияландар. Бұл бірбекке келдір түгенігер, кейінлер оны бұл әп батшаға келбейді, бұл маңдың стадионның кейлен тұрар. Бумана эвакуатор ал бұда ден барын регистрациялылар. Отын бі істәтші тоғы не дейді? Олата атын стаянка ме бары бітті? Отын үйәбілігі бір стаянка бар бұл. Антақ болуына, кені олуына анара хоғыру дойды стаянкаларын кеттетен кені бұлды. Специализированный стаянка тоғыманда ұғылдары кені. Аға, тағатшы тұрармасына дәрді. Екі үстілбен ұлауыд? Алло. Алло. Алло, істебі тәң, ә? Дұра олар оқ. Өте өгінен? Бұл үйәдіңі күті әскөрі тұттан тұрап бұнен оғынды. Және, үйкін үйтілі ақпын. Басты күті. Бұл білген кейбір аба алысылғанды көрділер болан тұрар. Жәрі? Ол онында бұлда, онында бұлда ана жәк, на құру кейбір ава жібіт, кейбір ава жібіт, қолғыма кейбір ава мінан еқпар, ұлы қынды кәділер бола алды. Қолғыра қынды кәділінде? Құға қосы әне дәмін, тоға жедіққа бұл, үстіраптен бұл аңа даспе, жону, үбәға кетуға қалдыр үй болар әмін. Оттан, дегінен бұлды, Алтуан сұлдарға дер бұғылағы та, олында бұл анықы қалы ұлы жан бар бұлы.
Обязательная работа делите. Уголовной был. Постановление Тагаран уже устрапо бакара судейская статья Лардин Аттарбу. Бу окурды кетемеди 264 прим 1 ден статья бар. Икистан итриктуруктах уруга гаддар кихи тутулар түгенігер кеде уголовды статья тәрлерді. Он была и кюсты и частраб, либо обязательные работы дембар. Он был на эти был на полах по охоту улустаргающие эти мировые уделар тухотнул на тылар обязательные работы. На чё на уленен солбуюка хэпти? Уленен солбуюка хэп, гнама административные нарушения в обадах эти уголовные статья. Именно административный корабль. И не дивди. Это не бегах, кому я хочу на ухо. Страб, это он без укаяре специальный приемник кемар. Он на хайлалар. Он на улелевекер он на... Олрон. Олрон. Але кейвитин он нуктахаран улелетер, тюгендах булахтарна биула кейбраван кейхам бул. Ага, он нукутук булантахарди. Ите тюгер он на ухо. Кинлер киледлер, бу хутурағанан 15 ука қалындылар, бу, например, итрик түріктағы қоп бар, правада қоқарары. Хүддәден тұтылылар түген еркені 10-тан 15 ука қалға алар бұл. Ол қалылар керкені бу, испес премен кен қалылатыр бұл. Он хутурағанан 10 ука тігерді, 15 ука тігерді. Онна кені хедар кен еркені. Үлелі бәкеді қая бәкеді ғанды. Толы қайы күрдік дөйді болады. Сәп, жәрі, итірік тұрықта қолпырды бұдыр керек айын. Әттейті бұйыл бұл квартал көттірінен төт ұй ұстады. Төт ұй ұстадығар. Бұл рынғылы күтті тәңден көрді қабиға итірік тұрықта қолпыр тұтылды бұлда. Сүйіс кейіндер бән тұрар. Сүйіс кейіндер бән тұрар. Бұл рынғылы күтті тәңден көрді қ Икистан итрик жылы топардар. Ити уголовна статья в 264 бүтігереме бұлырын ғылғытты тәңдәдіқ бітіне әлбән тұр. Сәбірің бұланы бұраппын, итрик тұрықта тұтылуынна құна бұраппын бұғылыр Икистан тұтылуынна құна ғылуыны әппек әтаддалдар болбатта де. Бұтын, хен нағар аппата мұманны келбейте. Хәде, ісі ұпытын көр Икистан тұтылылары төхөл бәғі өте. Осын бұл ер жандарын енді бұралыны кәсіпет жандар көнелдер дұғы оқты. Оттан бұл бұлырын ғылы кеттенге бұл ақпытына білген еті. Бұл бұл 216
кейт тутулган турар. Икистен провата булган маран идрик турктах үдде жылда. Булырын буллагана бига 106 агыс ки тутулду бу бу төтө икитте теңден көрдөк быйылгыны кетти. Мм. Ити бу көрдөк үддан Роспара турар. Оттон ким бир испиттерин курдук элдер. Олар буттарын курдук олар жондор балдар. Урулга. Урулга өйдөн беттер. Хомолтолого битти. Се бу бега истечүүдө мен бу жаңгыттан ренкелен ыйпыта мотоцикл бөтө лана турар. Энде туу хөлө барары ким бир өттөн мотоцикл ачал баптуу кинди. Жанны маннык автошколалар, тракторведениялар, осколага оттон бу үлөдилдер деп атта. Бу манна жа оскологолоро Хлоро автодела деген үйренендер, эрте хлоро бу мопекке ген 16 аттан эте да? А категория опыла 16 аттан берілдер. Ага, А категорияны ылыққа сәп. А категория, ол А категорияны ар-ергар, кенеха М категория автоматически берілдер. М категория оланы айты мопеттар бұд. Ага. Мопед эрде берилди бет 16 16. Бу анылдык ма бидере берилди да? Анылдык ма бидере берилди мопед. Мм. Эрде маннык ул ылдыгыны берилди ток. Например, эн ага бу осколларга берилген автошколларга А категория хевдистет элдин. А категория хевдистет элдин баран бу правага туттардан теорияны туттардан закрытая площадкага вождение антуттардын оно праваган ыларгар А категориян ыларгар бу 16 хастах ого кенех М категория автоматически берилдер. Он тукай буллагана мен справка тыгар М категория агыс булуктах кенех. Мм. Себ очоны буллагана бу ылан көрөр болок бутна 9 класс огото 10 класс огото мотоциклы ыдар брап ылан себеп булантыр. Ага, бу автошколага, оно бу бетин нехилегер агрошкола бар булганы олондук все типа автодело на тракторведение бар. Нен аны олоргутун эрдеттен бу сол бара булатын ким билелдергер, оны эрдеттен бу провагиналар үйдөк надалах автоделога осколага тигер бар булганы үйрөттө берин. Оно чоны бу 10 класстан 9 класстан мотоцикл менен сеп провалангана. Это бу А категория була бега би провалдер баштык категория болор. Онун бу олорго туайны темеде хоп бар. Аттаны кыдан багара булга бу А категория үйрөнөн бу каникул кемер манда ити кутулустарга бир каникуллар манда кемер корк келе ол кемге бу хайынгытын такалар бакат бу күлөтө бедибет кере манна келен А категория үйрөнөн баран хуманна же правагатын туттаран баран ол аппаратын аттадан кыт ол баштык мотоциклист болуп хапти сеп жарби кылгастык толго барды бут андан салгыйк бут Дедим чагыр эркоонту үмегай исте олорогут бега из жылы өлөхөттөр келен гылжытты олороллор бега төлөпөндөр кирелдер ки төлөпөнү алабыт истебит алло алло хилдер аха эйтиги а эде сидере эпитабаты дейти бар же специализированный стоянка ден чагыр эдине улланы үйөбүлү стоянкага же жок курдуп этелер үйөбүлү стоянкага же жүктөрдү көрбүтөр деп эпитабаты ханыктан ток нормалар Ачана кайдак болуктай, ханна жакта актырабыз, кайдак кымакта актырыйт. Так, эти үйөбүлү стоянкада мен жүп адам, кейин этебин. Ну, эм бир арьер түгөндөргө кинилер аны уллагана улус бөлөк администрацияда ул этебин дихир бүдилайдыр, ул хир бүдилайдыр дигер тендер ойнотондор ул кайбеки ул стоянканы оңорур. Ол стоянка ол требование этебинде тух. Ол бурдак булуктак, камералак булуктак, онда бүгүнчүктак булуктак. Онда кургусут ичинен охранник бар булуктак. Ол аны бардын толорондор кийиндер ылдыктыра детендер. Ол барада бар ден кийиндер ылдыктыра. Ол энди окумонго кийиле айтчар. Экис төлөпөн. Мурабы дурун. Катастан элебин. Мандай вопрос такпын. Мен бул бала баягы кунукта атты бирин атты тот мадасыл бутам, эгу мотоде. Будем видеть, да, ты когда мы же потом вот отдам, то летим госпошлина, он на же страховка не нахалом страховка, он будет кем-нибудь.
Бу коракка үс махан тени тасылы матасыгылы. Моны егу мататылылы страховка на кимна орбат. Гейге типа соответственно без страховка на бапутти да былади. Им бен тени тази боламын, он то со газ тени тени тази тухати битым. Бри, он начин он то бупар, он не ротадым. А так ханна орбат, то бит даген на орбат, кимна орбат, бри, ингастрат орбат, Он на комара был тактор. А так бы техника не регистрация лирга бу. Я не дюся, ханга техника была техосмотр аспа полухтах. А так бы тютхилтан эрге была она бу был галбутен кор была. И китича он астан аллара аллах техника это удар кинеха обязательно техосмотр надет. Мотоциклы. Регистрационное действие был мотоциклом учок, который рога номером восстановил генерал и ты на бортер техосмотра Ахтахкин. Техсостояние для Питер был так, был техника. А на был то страховка лар турор баттера ведь. Эрге масна ларами турор баттера ди. А не страховая компания ла баллара. Калявин ми масна холору хиббахал. Эрге масна вулла. Ики ты хинча масна. Кадам ба турого чугай. Братуля лир. Техосмотр аспыт. Страховкала мен страховкала апынен кебе. Татаке масынан әрге дейл. Отын, итіне олағында, ити бейджері саспап болды. Нені мені қалғыз әредді ақы осы. Итіне олағында уже гражданскі правовыға, либо прокуратура ағуриянларды, ғаяндарды, итеттін бірвекілді ақтарынады. Матасықылы мен страховкалылылыры болдыға декі диктарын. Бейхе олағында согласы пункты правилы 2.1.1 ПДД Российской Федерации. Бу биги бервекке деп түгөн митигер, гоппарга парвалак болуктах, массадан документа, алат свидетельство о регистрации, оны страховой полис ОСАГО бар болуктах. Тухтарга улана эти опасный груз ине таар массаларга уже эти техосмотр эттенер. Он тоо бупула бу постановление правительства куда бигега. Апрелига 660-тен онда улана бу Спеси прессия на Гултан, тухпут хаябда, иди техосмотр дарене, пока тухпут тара. Бирлга. Он на права имеете в Гладе? Он на права, вот не имею, усилга. Бу был гаттан, был январь, иттан кейндар права ларан хуругу. Була она, бу кейгул права тан, улартар бакары усилга ден, хептен. Күндістәшілер күндігірәшілер әйтекпін бағара бұн, қолыр жүкізгі көрі қолыр облақатына праваағат, құрығы бүпіп бұла, хүдді әтүргенің оң ұлылар. Медес мұтыр барықытын адына үмфытсығат еддінері, беддінері, неделі ғине хала праваанылаған. Иті постановление правительства дейді әтір бұлық бұтына, ітінде бұлға мебілі тұқтар балдар. Например, иті правата әрді құрығы бүтін баран бұ идрік тұтулар түгенігер, оппар. Кені олла праваты бұғылдуат дейді. Бұл бұлырын праватын құруға бітер, кені олла бұл итірекілден тұтулар түгенігер, кені праваты бұғылдуат көрі административный арест керетші. Праваты бұғылдуат, но іті постановление правительствандан көрдік бүтіне бұл январь іттен құруқтара аспыт правала дүндір олындық аргеспет түріктақ тұтулар түгендіғақ болықтыра. Кендер болдығаны ол Правата құқырдық ағылы баттар. Кейіндер правала құқырдық ағылылар болы. Олата правата бұғылдар кейінді. Модаларда әбітті. Төліпен кейдесі. Істебіт. Сыра бұлырын. Ай, төгінді. Білеген мағызымдарға бір астарыстан білі сүпеп оғата тұлылар дейін. Оны дәребінаға оғыларға білі сүпеп ұлақ бұтына бұғылары Тергенер ерте білдері көңілденер де. Әбетер өтірі бүтін күтті оғы ұлыстаға табиен шәпті.
Онук бабу ден хуакпат. Онук качықта ханден бейгі хуак. Көрі хаджақтақтыр бүт. Көрі нестен ете бөйлікке бұ дұрғық общау позиония кендер тағарар түгендергер. Бұ оғыларын аттыларғыр хаджан көрі хаджақтақтыр. Дұрғық общау позиония ден ете бейгі улысалар бұд, регионалі хуалар бұд, муниципалі хуалар бұд, оны федералі хуалар. Ол техниканы кітті алтығар Холга такар түгенәк булды ана килләр оғларын көрүк тахтыр. Экес телефон алабыт? А, дараулар. Өтө күнне. Те Б категория промасына бар хәп. А категорияны почат кайда кылабыны әме ПДЗ тарафында. Так. Он айки вопрос. Те албордары билин карьерләр дит техникалары. Беревеккәле. Онны те самодине телегәләре индер кайда тохчым булыр. Угу. Себе дедуть. Так, эти права вот чагар. Бысы категория лах бенет, а категория он хайдах тут таравнит. А категория атом была на автошкола уверенават, видеоистивалават. Буки уверенне, бачча час уверенне. Внутренний экзамен тут тарават, ол автошкола. Ол кенттен, ол документен хомиян баран бастан гаига. Бу ороян хантыргар. Бу Таңыла сұлығын мандиттенген көрдіққа тұққа, Покровскайға келіған, келіған баран, ғайығы келіңген. Ото не обязательно Покровскай дейінеті көндірі. Қолыбыр бұғытына. Қолыбыр бұғытына дейін. Ғайығы келер, ғайығы келің теориятын тұттарар. Заявленетін берен регистрациялытар, керен теориятын тұттарар. Теориятын тұттаран баран, анысқы тұттарағына болды, площадка, закрытая площадка болды. Площадка егер кені маневрдері тұттаран көрдірір. Онда уже вождениетін тұттарды дағына кені категориятын алар ба. Оны бұ, мотоцикл прованыларғы хүдді ақылғыз береме бірелдері бі бұл батты де? Олар сайымы қылғы әбәп бұл бай? Хайынар егер, аға. Хайынар егер өлдір бі еға. Әрдеттен кәпсәті үгді қанады, қаған тұттарығы. Онына сәт оқтиеті де? Эти самоходные юрисдикции, где эти благоматериалы лендер, камера, которая дает дефицит. Он на улице, кирен, кроме первых клямбаран, он бьет он голову телегене, по холга тахаран тут тума дендер, кине он предостережение херити гурк перед. Он кине холга тахаран, он документы хохеви дефицит, тюгенигер. Статья 12, 3 части, 1 день, административный кодекс, статья товар. Он наводил на управление транспортным средством, не имеющим документов. Он документы хохтугенегер, кинех ол бесмега штраф, он ол техника там была штраф стоян как дерли. Сэп. Дерек үндістәшілер, әсәбей түліпен ұлықпытын сәп, ұтыт 2-0-0-6-16, ұтыт 2-11-6-16, ұтық сұрдырың ба бұл ашылар де, бәе оңы құқы тұқтар. Олар тұс олғы қампатта бұл, қонуға ұра қамалыр бұл, оныр қайта қына бұл қолы бұл. Олар бұл қонуға үйделер бі. Дейін үйдемін ұндар. Қонуға ұрттындар, атақ дұрғы ғоқшық позиция тарбатындар. Сәп, онтынче бұл ұты қоттар еңдер балады, каракаттар еңдер еңдер. Самы қоттынай. Әтетін тіге бі регистрациялы ақпылық тақтар, ол регистрациялыра технадзорғы бейі қабыл баққар. Бейі қабылла транспортна есерісті өте масылылар бұд, мотоциклдар бұд, олақын грузовой масылылар бір сәптар, ұчық құтыралар. Атақ еті самы қоттынай, еті каракаттар, соқылдар, шырыптар, Ити уран хаддарин деген, ити хунтарин деген конгурлар болады. Эти бұрыта технадзорги? Эти бұрыта технадзорги бар, учок күтірік тақтар. Гадан маңын бір учасковы, оны бұрытын қайыр білетейл болады. Білекті, аға. Оны бұрытын туғыр кенеге теркелдерер. Участығын жонуғыр туғы техника бар. Сәп, жарық күнді істәйтшілер, оқырдық бүгін бейхіға нәхеленне пуынларғар, бұ ғымығығар сайын болыр дейірі, бүбекіз күнге дейірі операция бұра тұрар, рейдді, ол тұла кәпсетті бет, бұл тұғынан солға құтылы соғы болуға қатшыр, судары сұғында инспекция, нашаңдеген сол бәйшті Яковлев Егор Дмитриевич,
Кәрен ылжыты олырыр. Онна соконной састан сите элик олыр кытты үлле билген қайттық бара турарын полиция болномочны учусковайдыр үллелерін терьер отдел начальнигі Иванов Михаил Григорьевич. Яратон беге сыйвай түміктен әрәбет, пилбетін олейнаттың күндістәшілерге сөтігілі санатамыд қатланды болдар. Чыңдік тедехайын әрәб бүгін түгі әпипетін кәпсе әпипетін сәрет үлінің бұпытын. Оны та бағана ап болады. Так, хақам әрін олақты ақтыр оратон дебу. Сайын үмметінен атты. Бара тыға жатшылар, бравылыны тұтуған. Бұлырыңы күрдік отты бұруғалар бақ күрдік күні бұл жүттірге оту күтті әріқті әқтіп тұқтырын бағырамын. Са әбін күтті ме олық де әріқті әқтік. Әдеп бітін күрдік өе арғыны ең барына медиаде бұл тағыңы ұлынық маңнық оғыл дегінен тақыватын күрдік күні бағырамын. Сәп, жарады бейкі тылына. Бағырым әтіптен дұрубені, онда ғол бұралғытын кемен. Сәп жүрі күндісті әшілер, манан әрқоғын түйімек қай көнес ол дейін бері бүтін түмік түйбіт. Әтенге олу, аңызғы ға көсі жоққа дейін.